Account-ottun edok hittey tenga haba jan, ar haba no jebak ar. Ecche judi ei video bo sei asong sele toma account-ottun honodin tenga haba no jebakke ar. Te mui gelle hulad ikko video-t mui tomare hoi donge olode, ikkunu jugot account-ottun tenga haba jade olode ekkan common reason age. Te se reason-an olode ei UPI apps-uno bidire auto pay on thaide. Te sen judi on thele off gorile tenga haba no jebakke ar. Te se video bo jara jara seyon se doge doge ekkunu tara auto pay on age na nei sen check guri janon, on thele cancel o guri janon. Hintu se doge doge check guri gurayo ek dagi manjor olode auto pay o on no degai, te UPI apps uno bidire transaction history check guri seleyo hissu no degai de ai. Tengagun hi karone haba jeyon tara hissu hobor no padon de ai de. Te senottei senne manuj jara jara ago, ecche judi ei video bo sele tumi olode toma account-ottun hi karone tenga haba jan hamakkai guri 100% guarantee dinei hoi parim, hobor peba guri. Te se reason-an hobor pei pai olode tumi sen cancel guribade ba off guribade ba mane haba no jebatte tumi jeguno ekkan step lobade. Te hengene check gora puribo, hi karone haba jeyon, hi karone mane toma account-ottun edok guri tenga haba jedon, sen bego first mui tomare ei video bot nigile na sigem. Tar pore judi reason-an hobor pode oi, sen hengerini cancel gorana, seno mui tomare sige dim be ai de. Te senotte video bo ektal useful obo, senotte video bo ibe like guri diba, share guri diba, comment guriba. Te jara jara more ei song follow no goro, yani useful video sebar porane ole follow guriba de. Te ecche mo idu ekko manuj ecche, taro olode same problem. Te tar olode ek maje bile 199 tenga, 199 tenga habon de, prai bile 4-5 maj olo happon de. Te sengerini 199 tenga, 199 tenga guri judi 4-5 maje ijeb gurile prai hajaro hajar ecche ebagone. Te magana magana sidukkun tenga hudu haba jadon udune, hi karone haba jadon udune, hono hissu reason judi hobor no pele, te future-ot do aro habibek sen judi ami off no gurile ba cancel no gurile one. Te senottei judi transaction history tumi UPI apps-uno bidire check guri gurayo judi no pele, hengerine tumi main reason-an nigiliba, sen tumi ikkunu gome dale suni thebade ba sei thebade ai de. Te larede olode GPay bo. Iye GPay bo bidire olode hissu transaction nei. Transaction do ageni, iben olode main reason-an noi de ai de. Ibe degotte tumi 5 tarigot 350 tenga ta account-ottun mane transaction oyon de ai. Tar mane igun te recharge gocche de se tengagun ibe degatte one. Te hintu ta tengagun haba jeyon de olode ecche. Ecche olode 6 tarigot mui ei video bo banangotte ai de. Ei uguredi degor 6 tarik, one February 6 tarik. Ecche haba jeyon de ta tengagun. Hintu te larede olode GPay bo, GPay bot hono hissu mane 6 tarigot transaction record nei. Te GPay bo bidire hon record ani thebo? GPay bo bidire o record ani thebo de bana. Jini nahi GPay bo through de gora jai. Judi mane GPay bo through de judi tomare tenga bore don de oi, edok tarigot bile pholona tore edok tenga bore di guri thebo, ba haba geleyo GPay bo through de sokkene thebo de ai de. Jemon ibet te recharge gocche hinitte GPay bottun ba GPay bo through de 350 tenga bo ibet record tan degatte ai de. Te senotte bek record tani olode UPI apps o bidire hono din no peba. Bana jini nahi tara through de, UPI apps uno through de goccho, e sini pebade. PhonePe bo through de gurile PhonePe bo bidire peba. Te GPay bo through de judi goccho de, GPay bo bidire pebade ai de. Te amar lagette olode judi ibettun ami reason an hobor no pedi oi, hi karone tengaun haba jeyon ba hundi jeyon doi, sokkene ami hi guri pebong? Amar main bank ano idu jei pebonge. Bank ano idu jei pebong mane hi bank ano idu hengerine jana. Te tumi olode remember guribade ba bhabibade toma account no hi account, hon bank or account. Toma account no judi SBI account oide oi, sokkene record tani ibet UPI apps o bidire judi no thaide oi, record tani ha adot thebo? SBI adot thebo de one. Thik sedokke toma account no judi Airtel Payment Bank oide oi, record tani ha adot thebo? Airtel Payment Bank o adot thebo de. Tar mane ami record tani tarattun pebong goi de. Te tarattun padegoi somoi ba lodegoi somoi hengeri loi puribo goi sen ikko gome dale se tago ibar. Te sen olode lodegoi, tin prokare tumi loi pariba. Online-e para gele online-e loi pariba. Te plus judi customer care-or number thele customer care-ot call guri gura mane loi pariba. Te aro nije bank-ot jeinei jei, branch-ot jeinei jei tumi loi pariba goi de ai de. Te bego paj olode online method-an degem, tar pore te customer care-ot call gotte somoi hon number-ot call gora puribo. Te plus aro bank-ot jade somoi hengerine hi gora puribo goi, sini mane bekkani mui tomare bujei dim oi de ai de. Te online-e bego paj degangotte olode ba sige dongotte olode online-an bej uccho hinette. Sokkene online-e judi para jai de oi, ghor boide bekkani guri pare de one. Te senotte je manuccho maidu ecche ta account-no olode Airtel Payment Bank. Senotte ami hi guribong? Airtel Payment Bank judi oide oi, Airtel Payment Bank-o bidire somi somai online-e ami hi guribonge? Transaction history sebong goi de ai de. Te transaction history sadegoi somoi te jeguno bank-or olode ikko ikko mane je mobile apps thai ba online banking facility online thai de ai de. Te thaibe jogon Airtel Payment Bank, ami Airtel Payment Bank-or mobile apps-o use guribonge ai de. Te sibe use gotte tumi hi guriba? Google-lo huliba. Te Google-lo huli hulai tumi search guriba de olode Bidhan Chakma online gurinei. Te ibet olode Bidhan Chakma online guri legi lugai search guriba. Te hitte search gura baji dongor sen tumi hakke hobor peba goi de. Te search gorana poredi tar pore te iye bego uguredi iye Bidhan Chakma Online nange ekko website ebode ai de. Iye ibet degor ani. Te ibet olode tumi sibiba de. Te sot sibi suba ibet engerine page hulo jebogoi. Te hulo jana poredi iye ibet ekkan tumi ana dokke guri degor guri. Sot sibi subai. Ibet tumi legi diba de olode no UPI history gurinei legiba. Te legi lugai search guriba. Te search gorana pore tar pore te iye tumi ibe engerine mane ekkan iye dibagi. Iye ibet degor ani photo bo. E siyot sibi subai tumi jot nahi mane money deducted from bank account but no UPI history lega age. Sot sibiba de ai de. Te sot sibi subai tar pore te engerine page-chan hulo jebogoi. Te page-chan hulo jana pore tar pore te iye toledi eba. Iye toledi ei ai tumi iye ibet degor. Airtel Payment Bank-or goda detail age. SBI-or age, te se bara Fino Bank, Fino Payment Bank-or age, te se bara olode Post Office-or age, Mizoram Rural Bank-or age, balukkunor mane ibet detail agede ai de. Customer care-o number-o agon, te mobile apps-o hon mobile apps-o use gora puribo sini bekkani age, official website-unor link-ani bekkani ibet agede ai de. Senotte ibet ei ai tumi ibet somoi somoi guribagedi. Te mui je manuchore check guri dongor, te siber account-no olode Airtel Payment Bank. Te senotte ibet degor Airtel Payment Bank guri lega age. Te ami online-e guribar ser jogon, ibet mobile apps guri lega tebo. Te mobile apps-o ugure sibiba de ai de. Te judi SBI oide oi, SBI bo toledi mobile apps guri deba, sokkene sot sibi subai tumi sibe install guribagoi de ai de. Te ibet olode tai Airtel Payment Bank hinette mui ibet mobile apps-o ugure sibim. Te mobile apps-o ugure sibina pore tar pore te ibet tumi lungi lungai. Te ibet judi tomar install gocche no thai, install guriba. Install gocche tale ibet tumi open-o ugure sibiba. Te open-o ugure sibi subai tar pore tomar judi mobile number magede oi, Airtel Payment Bank-oi je mobile number-bo link age, sibe loi somibagedi ai de. Te sibe loi somi somai engerine ibet ekkan page dibagi. Te ibet bank account guri ibet degor. Ei sot view account lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibina pore tar pore te toledi ibet degor banking service guri lega age. Ei se toledi history guri degor ani. Ei history bo ugure sibiba de. Te history bo ugure sibiba yo tomattun MPIN no magibo. Ibet tumi MPIN no mari diba. Te MPIN no mari dina poredi tar pore te ibet degor iba. Toma Airtel Payment Bank-ot ba ta Airtel Payment Bank-ot jidukkani nahi transaction oye sini bekkani record-tani ibet degalle. Iye so, 199 tenga haba jeyon de oni. Te hintu ei record-tan olode transaction record-tan GPay-bot tar nei. Iye ibet mui tomare ekkare check guri degang, iye GPay-bot nei. Bana 5 tarigo sen agede oni. Te hintu jokkene nahi ami Airtel Payment Bank-o bidire somoi somai online-e transaction history lolong, ei sokkene te ami main reason-an hobor pelonge. Ei engerine tumi toma bank account-no, je bank account odo sat, se official apps-anottun ba official website-ottun engerine tumi history check guribagedi. Honotte judi record no teleyo, ibet hamakkai guri thebebode tara official record-ot thebebode hittey tarar bank account de sibe, mane tara bank-or de ai de, senotte ibet record-tan deba de de. Te ibet degor tumi se toledi age do balokkani record, iye ibet bank record-tani thebode, iye ibet degor ibet haba jeyon de olode account maintenance charge one. Account maintenance charge, se bara olode ibet balokkani tenga haba jeyon, bank record-tani agede ai. Te je tengagun ecche haba jeyon sigun olode iye igun. Te igun huttun happon ami iye ibet reason-an hobor pelonge ibar. Siko, iye Siko guri lega age oni, tar mane Siko apps-ottun amattun tengagun happon de. Te hi karone tara tengagun magana happon? Magana magana tenga habi no paribek. Tumi je tarare permission di toyo de. Ei ibet olode reason-an engerine hobor pebagedi. Je reason-an tumi degogoi sen tumi cancel guri peba de ai de. Te ibet bile bekkunor Sikobottun haibekke sen noi de ai de. Te dogan len tumi puri pelenei manjor tenga transfer guri di paro do onno through de. Senotte GPay-bot record-tan no degarone. Sokkene ibet bile pulonare edok tarigot tengaun transfer guri doj guri thebo de ai. Te se barayo ibet, ei ibet toledi degor tumi account maintenance charge. Mane igun do ebar bade haba jibak. Bile mui tomare hoyonge olode ecche ei video bo sele account-ottun tomar honodin tenga habar no jibagar guri hoyong one. Te tumi ek dagi mone guri paro, judi account maintenance charge igun do hamakkai guri bank-e habon. Igun judi haba jande oi, mane atte do hoi de bile account-ottun tenga haba no jibagar, igun hitte haba gelak. Igun honodin mane ami mane bada guri no paribong tengagun habibette hitte account maintenance charge te igun de. Te plus aro judi loan heye tele account-ot, te sigun do ami hono cancel guri no paribong, do hamakkai guri sujo poribo. Account-ot tele sigun habi no jibagone. Te engerine check guri gurai jokkene tumi reason-an hobor peba, te sen judi cancel guri para jai de oi, sen olode cancel guriba de. Te jemon tar olode Siko apps-ottun happon jogon, te ami olode sen cancel guri paribong. Te sen cancel gotte olode amar Siko apps-o bidire soma puribogoi. Te sibe judi install gocche no tole install gora puribo. Te ibet install guri gurai open no guri sibe subai somibagoi di. Ei ibet so tar olode ekkan ibet phone number bo di puribo. Je phone number bo loi nahi te agedi Siko apps-ot lacche. Te agedi olode Siko apps-ot lare lorai habi dide obode ai de. Senotte ibet phone number bo magette. Te ibet phone number bo didai ibet send OTP lega agede sibe guri siba. Te sibe guri sibi subai olode ibet gai gai OTP ebak se mobile number bot, sigun olode gai gai mane ibet verify obak. Verify ona poredi tar pore te engerine ebo. Te ibet Hindi select guriba. Tar pore te ibet Siko apps-o hulo gelogoi. Te ekko hulo jana poredi tar pore te ekkuno sikko apps-ottun olode amar mane judi subscription-an on gocche age guri degai de oi, sen off gora puribo de. Te sen sade olode amar hi gora puribo, ye uguredi hunnot ikko logo deba, sot sibiba. Te sot sibi sobai tar pore te ye ibet so. Ye ibet auto pay status active degar. Ye active degar jogon tar mane active agede. Ei active age hinette tattun maj baginei sedok tenga, sedok tenga happon dede. Te iben judi active degatte oi, tar mane aro next majot tattun tenga habibekke. Sen olode ekkunu inactive gora puribo de tar. Te sen inactive gotte olode ibet manage subscription lega agede, sibe uguri sibe puribo. Te sibe uguri sibe sobai iye ibet degor tumi. Iye your plan, iye 199 per month. Iye ei karone olode mane 199 tenga tattun happon de ai de. Te next billing date-o degor iye ibet. Aro ejette majot habibette tara ready agon. 5 tarigot habibekke bili. Te ibet iye subscription history mui tomare ekka check guri degang. Iye subscription history iye degor iye hoi maj. Iye one, iye October-ottun duri agede, October-ottun duri happon de 199 tenga, 199 tenga, 199 tenga one. Tar mane hudukkun tenga tattun hei dilekkoi. One, te senotte iben olode te reason-an hobor no pai, ei karone tattun tenga happon de sen. Te ikkunu olode tattun tenga ar habi no paron, tara hi gora puribo? Ibet cancel subscription lega agede sibe uguri sibe puribo de. Te sibe uguri sibi subai olode ibet ekkan reason magibo, hi karone mane cancel goror ai tumi subscription-an. Te ibet mui bego uguredi iyen select guri didong. Tar pore te toledi cancel subscription lega agede, sibe uguri sibi subai cancel guri didong. Ei ibet degor ibar subscription cancel guri lega otte. Ar mane tattun ei karone tenga habi no paribekke ar sikko apps oi habi no paribo de ar tattun tenga. Future-ot mane onno hissu judi aro activate gore goi de oi, sokkene siyen mui hoi di no parim. Ikkunu mane cancel guri dilung jogon, ar mane tattun account-ottun tenga habi no paribekke ai de. Te ibet done-o uguri sibong. Te done-o uguri sibena poredi tar pore te iye ibet degor mui ekka back ejong. Iye back, iye olode ikkunu bego first do active guri degeye. Iye ikkunu active no degar ar cancel degatte ebar. Cancel oi gelo goi di ebar. E engerene olode tumi tomar account-or transaction history check guri gurai reason-an hobor pebai, se reason-an mane cancel guri bagidi. Jemon mui tare hi guri dilunge, Airtel Payment Bank-ottun olode hi guri donge, history check guri dongoi di. History check guri gurai tar hobor peyonge olode mui, te olode mane puron sikko apps-or subscription loi de ba no lole mane ojandat ba hobor no pene te gocche. Se karone olode cancel gocche elo hinette maj bagene tattun sedok tenga, sedok tenga happon de. Ikkunu mane sen cancel guri longi de ebar ai de. Engerene olode tumi mane tomar reason-an hi karone tenga happon, sen reason-an toge pebak goi di. Jemon tai Airtel Payment Bank hinette Airtel Payment Bank-or official apps-ottun mui history check guri degelung. Te tomar judi mane SBI account oi di oi, sokkene iye ibet mui ei page-anot je doge doge eja baji dong, ibet ei ai tumi iye SBI-or official apps-o ibet pebagi, ibet sibile obo. Te se bare ibet ektal bank agon, iye je bank-anir nangani tumi degor, sigunor olode mobile apps-un bekkun ibet di donge ai de. Ibet somi somai mane tumi sokkene mane history check guri pariba goi di. Te se bara judi history mane online-e judi check gora para no jatte oi, tumi iye customer care-ot call guri pariba. Iye bank-anir mane ibet jidukkani bank degor, sigunor customer care-or number-un ibet agon. Sigun mane dial gurinei gurai tumi customer care-ot contact guri gurai tumi tarattun transaction history magi pariba de ai de. Bili mor bana account-ottun tenga haba jadon, hi karone haba jadon ekkena more ekka reason-an togei do, ba more bile transaction history-ni ekka do, sengerine loi pariba de ai de. Te se bara sengerine judi lobar no sotte oi tumi face to face toma bank branch-ot jei jai, sidu jei jai mane manager loi hoda hoi jai, ba se bara accountant-e hoda hoi jai tumi transaction history nigile pariba goi. Ei transaction history jokke nigileba goi sokke te main reason-an tumi hobor peba de hi karone tengagun haba jadon. Ei sen cancel gora porette, cancel gorana poredi tar porette tengagun habi no paribekke ai de. Te aja gorilung ecche ei video bo jara jara sela, te hamakkai guri tumi ei video bo helpful obo ba hamot lagibo guri mone goror obol, te senotte video bo tumi toma adot no ragenei ektal ektal manjo idu share guri diba de. Te se bara video bo hinjan lakke comment guriba. Te jara jara esong more follow no goro, yanne video sebar porne ole follow guri ragiba de. Te bekkune gom takko, ei video ban doge thum gorongor.